Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára adoror mozlúm báiyain, olmagú musúlman báiyain, bóinain, onorá keén asón, onorá bála asón né? Onorá bála tákibálla bóli hás gorí dilottún dua gorír, onorá yó dua goríba. Ar hás gorí ekkán hotá, e bídhiyogán cúru óite loi ahéri foijjónto saibá, kissú ahéri thaim, ahéri bídhiyor mazé kissú bála hotá, impotent hotá táke. Onorá ekká gorí saiyóre engori tulí dile hotár na idár na udár, mazé mazé dheba dór endilla ói zagói, kissú nobuzó. Tóile onorá hotágin fúniyóre moza nofó, yáni. Tóile mein muddar mazé aiyí báiyain, ekkán rikuwes, onorá bídhiyogún só, bála hotá céar nogoró. Iín dami hotá, kimoti hotá, bekkúne zane de hotá, fír bí yad gorí don zoruri buzíyóre onorár muúntu bídhiyo loi házir óiyi. Tóile aziya bídhiyo ziín onorá dhispleir mazé dehór, iínor hálot ki onorá hoói faró né? Agor hoói faró de zodi tákile, mehérbani gorí onorá koment boksor mazé zanai diyaibá. Nambor 1, zará duk fa, tará hoói fare de duk ki jiníc de. Maincé hoó de no fúno, burá burí agor zobanar mazé hoitó de uá, fúnni de, hoó de ze kuñúriye boda fare, é kuñúrir funde zane de boda fara ki duk de yían. Thík asé né? Tóile yíaiyó ze hoctho fa, te buzé de hoctho ki jiníc de yían. Tokriban maincé duk hoó de ki jiníc, sóge kiyá deikké kiyá no deké, ar hodún fúinne de. Tóile báiyain, añára ziín niki maa bóinain sógor faníre félar, sógor faní forer, añáráttu thaim ibár mazé ki sógor faní fusá foribó de, náki sógor faní íin nokáiyer hoiyóre kerabbet loiyóre dúm dúm baijjaiyóre sógor faní aná foribó de? Onorá hás gorí aññí ki hoitó saidde onorá buzón né báiyain? Buzíle onorá koment gorí zanai diyaibá. Hás gorí ziín niki añára Arkánor sorzabinottún añárar mozlúm maa bóinain haça hái, mara hái, hoctho fai, duk fai, tokolif faiyóre ziín aiccé, éçe yó zulúm. Hondilla zulúm, hoibór címa nái de zulúm. Ziín añárar ekthibis báiyain asó, ó añárar adoror mozlúm bái, ó añárar ekthibis báiyain, onorá cuf mari notáikko, onorá zodi abas tuilló dóile, onorá zodi koumor mofadot ham gorí zoódde óito gile, añárar koum iínor ar sógor faní saá noforibó. Añáttu yían hoitó mone hoór. Ar onorá ham nogoródde no, gorór. Kintu zeddúr gorá forer, eddúr nogorór. E hotálla mor báiyain, onorá zeddúr ham gorá fore, mon di, dil di, dimak di, diyan diyóre, ei mozlum iínor sógor faníre keéngorí fusíba, e sinta báfna yían goró. Hás gorí zedún niki añárar mozlum báiyaindór ekthibis báiyain onorá asó, onorá zedún niki kempor mazé abostá soler, dhrama soler, nathok soler, onorá hámuc ektiyar goijjó, lekin háliya kiyamotor maçor din ekzon uddá basi nofaríba. Keén hoi basi nofaríba de? Aziya só, Allaye dóribo. Itaráre rokkíli né, itarár zulúm faddin saáli né, itarár hóbor yadgiri goijjíli né, Allaye bekkín hísab loibo, fai fai hísab loibo, juab keéngorí diba? E hotálla, ó báiyain, e añárar mozlum iínoré zulúm, odhek zulúm óiye, yá abar dhobol zulúm ór. Hás gorí ziín ekthibis báiyain asó, onorá zulúm iínollá kissú karwai goró. Aññí yían hoitám sair, ar Bidecór mazé zedún niki añár báiyain asó, onorá hálottún soón. Thík asé, bídiyo lamba ói zargói, háliya incáalla Indiyar thaim 9ta bazé ekkán impotent bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Onorá bídiyo olla intezar gorí táko. Allaye onorá bekkúnoré sóiyi bussán dilot foida gorí douk, sóiyi ham goríbolla añáre só fottí ek báiyoré toufik dan gorouk. Allaye mootor ottór mazé bekkúnoré kolma foráiyoré moot gorouk. Báiyain, bídiyo wa ahéri foijjonto saiyó de yíanolla onorá bekkúnoré añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Honó báiyaindóttu dilot tokollif óile Allaré sai maf gorí diba. Allah háfez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.